اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан. Гьали гелейик, биринчи лап Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъунча аздан алда болгъан затны биринчиси. Экинчиси, قصة أصحاب الفيل. Гёрген бусагъыз ярай, слон булан Каабаны бузма барып кинолары болгъан. Шону хабары. А вроде биз англайгъан кюйде олар ханча уллугъа тайгъан адамлар эди, капирлер. Олагъа нападать этген адамлар христианлар болгъан. Нечик Аллагьу Таала защищать этип къойду ханча уллугъа тайгъанланы. Олар саялы кёкден баягъы жагьаннам яллатагъан ташлар булан чымчыкълар йиберип яллатып къойду тюгюлмю о халкъны. Нечик болгъан затдыр? Оланы сыйлагъанмы Аллагьу Таала, яда Каабаны сыйлагъанмы, яда тувма турагъан пайхаммарны сыйлагъанмы? О ерде англашылажакъ гьали. Олай болмаса, ойлашып къоюп бола, бакъ, ханча уллугъа тайгъанланы Аллагь поддержка этген, кёмек этген. Олай тюгюл. Шо хабар герти болгъанмы, болмагъанмы? Болгъан. Огъар инанмайгъан адам, шо таш явуп, таш явуп, шолай болгъан деп инанмайгъан адам капир бола. Неге? Къуранда сурат тюшюп тура ону гьакъында. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل деп, билемисиз, гиччи сурат бар. Шо сурат шо адамланы гьакъындан тюшген. О саялы огъар инанмаса, капир бола, герти болгъан зат. Бирдагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде де айта. Бир керен оьзюню тюеси бир ерге алып баргъанда, Гьудайбият гъазаватгъа, тюеси токътап къалгъан болгъан, юрюмей болгъан. Асгьабалар айтгъан, خلأت القصواء деген бу. Пайхаммарны тюеси бираз яман болуп тура хасияты деген. Пайхаммар айтгъан, муну хасияты яман болмагъан деген. Муну токътатгъан, шо оьзю тувгъунча алдын слонну токътатгъан Аллагь бар эди чи, Каабаны бузагъанда. Шону токътатгъан Аллагь токътатгъан шу мени тюемни деген. Мени тюемни яман хасияты ёкъ деген. Тюесине тийгенни сюймеген. О герти зат болгъан. Гертиден де шо ерде Аллагьу Таала буюргъан болгъан шолагъа токътамагъа. Бирдагъы керен Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда гьар ким, я, бизге гел, бизге гел, къонакъ бол, бизде тур дей болгъан чы. Пайхаммар алейгьиссалам не айтгъан? Мени тюемни къоюгъуз, Аллагь огъар буюргъан къайда токътама тарыкъмы деп. Шо тюе токътагъан ер, гёресен, Аллагьу Таала жалланы да оьзюню буйругъун этдире. Шо кепде слонну да, пилни де токътатды, Каабаны бузма барма сюегенде. Бу гьадис, о хабар герти экенине бу гьадислер гелтирдик дагъы. Гьали къарагъыз, болгъан кюю. Нечик болгъан о пил? Къайдан эсине гелген Каабаны бузмагъа о адамны? Не эсине тюшген о христианланы Каабаны бузмагъа? أن ملكا كان باليمن غلب عليها وكان أصله من الحبشة. Йеменде пача болгъан. Аты ону Абрагьа. Аты Абрагьа. Бу уллу церковь къургъан Йеменде, Санаа деген ерде. Онда о церковьге ат да къойгъан Къулайс деп. Бу не айта? Баягъы гюллеген христианлар, о Каабадагъы, Каабагъа араплар бара болгъан тезден берли, Ибрагьим пайхаммарны заманындан берли. Гюллеп халкъны мунда бакъдырма сюе, как центр. وحلف, ант эте, мен Каабагъа барып шону бузаман дей. Баягъы ону бузмаса, полностью халкъ бары да бакъмажакъ, эки бёлюнежек, бир ерге жыйма сюе барын да, оьзлеге, христианлагъа. فخرج ملك من ملوك حمير في من أطاعه من قومه. Баягъы шо пачаны къавумундан, гьали пача гелеген чи кёп ерден, бир къавум чыкъгъан деп айта. يقال له ذو نفر. Яни зат да сен этеген, Каабаны бузма ярайгъан затмы деп, пачагъа къаршы чыкъгъан деп айта. Гёремисиз, Аллагь учун деген зат, нечик де олар сыйлай болгъан чы дагъы. Огъар не болсун пача, ону йыкъгъан, оьтген оланы. Химяр деген халкъны оьтген. فهزمه أبرهة وأخذه дей, ону оьзюнде тутгъан. Баягъы бу адамны тутгъан заманда Зу Нафар айтгъан. Гьали оьзюне пачагъа къаршы чыкъгъан адам, тухумну башы бар чы. О айтгъан: «Гьей пача, – деген, – мени оьлтюрме, – деген. – Мени оьлтюрмекден, оьлтюрмей сав къойсанг, сагъа яхшы дальнейшем», – деген. «Яхшы, алайса къояйым», – деп, не затгъа яхшы экен къарарбыз деп, оьлтюрмей бегитип къоя. Сонг гете Каабаны дальше ёлун тюзлей, Каабаны бузмагъа. Хасъам деген юртгъа етишген заманда онда бирдагъы адам жыйыла. «Къайда барасыз?» «Каабаны бузма». «Я, ойлаймысыз, Каабаны бузма яраймы?» – деп, шунча уллу аскерге къаршы чыгъып, бирдагъы тайпа ябуша. Нуфайл бин Хабиб деген гиши. Баягъы оланы да оьтме не болсун, уллу аскер оланы да оьте. Сонг Нуфайлны тута пача. Нуфайл айта огъар: «إني عالم بأرض العرب», – дей. Раз оьтюлдю чи гьали. Оьзюню оьлтюрмесинден къоркъуп, гьали бу ерде сатыла тура гьали. «Арапланы ерлерин мен яхшы билемен, – дей, – мени оьлтюрме», – деп тилей. «Муна гьана мени адамларымны, – дей, – къолумда беремен, – дей, – даже мени артыма тюшген адам бар, Гьали сен мунда этген эдинг чи, бары да сен айтгъан кюйде этежек дей, бар затны дей. Гьали болгъунча этген нарушение оьтдю. Яхшы деп къоя муну. Каабаны бузма къаршы тургъан адам оьзю буса артда наоборот болуп, сатылып, ёл гёрсете бузмагъа. Гьа, шолай ахыры не болгъанына къаражакъсыз о гишини. Динни сатгъан адам любой вакъти святой затланы ахыры не бола. حتى إذا بلغ الطائف. Таиф деп уже билебиз, Пайхаммар алайгьиссалам ташгъа тутгъан ери бар чы, адамлар мысгъыллап, къангъа юздюрген ер. Лап ювукъ ер Кааба, Маккагъа. Шо ерге етишип турагъан заманда Масъуд бин Муаттаб деген бирдагъы адам чыгъа. Оьзюню адамларын алып. Олар айта огъар: «Гьей Малик, – дей, – гьей пача, – дей, – биз сени къулларынгбыз», – дей. Автоматически къоркъуп, баягъы олар кёп аскер булан гелеген зат, елеп тура бары да елин деп зат этген эди. Сразу гелип оьзю: «Сен не айтсанг, биз, бизин де, сени де арабызда бир де разногласиябыз ёкъ», – дей. То есть бирисилер йимик ябушма чыкъмайбыз сагъа. Сюйсенг, бузма бар Каабаны, дей. Биз идол бар чы, Аллат деп, гетген дарс хабарлагъан эдик, Аллат деп бир идол. Биз шогъар къуллукъ этебиз, дей. Кааба булан бизин отношениябыз ёкъ. Гьали биле алгъанда, о бары да идоллар Каабадан таба чыкъгъан зат эди чи. Бары да бир болма тарыкъ эди. О ерде бар. Бизин ханчгъа тиймесенг, къоябыз деп олар чыгъа. Сагъа дагъы да биз ёл гёрсетмеге адамлар да йиберейик деп, уже лап ювукъ ерден оьзлени адамын да йибере. Абу Ригъал деген гиши. Шу Абу Ригъал Каабаны бузагъангъа ёл гёрсетген гиши. Шуну къабурун, гьали оьтюп барагъан адамлар бары да таш ата дей шогъар. Шолай Аллагьу Таала проклятие этип къойгъан шу гишиге. Мугъаммас деген ерге етишип турагъанда, шу ёл гёрсетеген адам. О не билсин, Йемендеги адам Каабагъа къайдан таба гирсе яхшы, нечик гирсе яхшы. Ювукъ болуп турагъан заманда оьлген деп айта. Оьлюп къалгъан бу гиши. Шону къабуру таш тёбе этиле деп айта. О заман Мугъаммасгъа етишип бу адам оьлдю чи, ёл гёрсетеген адам. Онда бир башгъа адамны, пача Абрагьа башгъа адамны тута, айта, Асвад деген гиши бар. Агьа, Асвад бин Макъсуд. Аты о гишини оьлген. Макъсудну уланы Асвад. Оьзюню аскерини атын алдына салып, йибере ону. Бар гьали, гьали ювукъ болдукъ, гьали сёйлейик. Сразу нападать этгинчеге сёйлеме йибере. О адам жыя Маккадагъыланы, гьарамны агьлюлерин жыя. Огъар жыйгъынча алдын баягъы оьзюню адамларындан баргъан эди чи. Абдулмутталибни 200 тюеси болгъан, сакълайгъан Каабаны ювукъ ерде. 200 тюесин де гьайдап, алып гетип къоя. Сонг Абрагьа йибере бирдагъы гишини, Гьуната ал-Гьамири деген, Макканы агьлюлерине. Гьали бу 200 тюени де гьайдап геле алды бу гиши. Асвад деген гиши. Ону тюелер алып гелмеге бармагъан эди чи о гишини. О тюелер де алып геле алды. Бу задачаны онча арив юрютмеди, башгъа адамны йибере. Арив сёйлейген адамны. Бар Маккагъа, дей, гирип, сора деп айта, лап абурлу адамы кимдир шоланы, дей. Сонг огъар айт, дей. Биз дав этме гелмегенбиз. Араплар булан дав этме гелмегенбиз. Биз гелгенбиз шу Каабаны бузмагъа деген. Шу бузуп гетербиз, битди, дей. Дагъы эришмесегиз, нормально барыгъыз. Ярай. Пайхаммарны улатасыныки шу Абдулмутталиб. Замзам сув чыкъгъан. 200, ону бек арив хабары бар артда. 200 тюесин алгъанда болгъан зат бар ону. Артда бу Абдулмутталиб барып, огъар тюелерин бер деп. فانطلق حناطة حتى دخل مكة. Бу экинчи гиши Гьунатат деген барып, Маккагъа гирип, Абдулмутталибге ёлугъа. Лап абурлусу ким деген заманда, гёресен, пайхаммарны уллатасы. То есть пайхаммарны уллаталары да, получается, пайхаммар тувгъунчагъа абурлу адамлар болгъан. Ахтара, лап абурлу адам кимдир? Абдулмутталиб. Барып огъар айта: «إن الملك», пача бар, шонда гелген Абрагьа, йиберген сени артынгдан. Сагъа хабар бермеге. Дав этме гелмеген, сиз дав этмесегиз, сиз булан дав этмей. Шу бузуп, шу Каабаны да гетип къала. ثم انس, сонг гетип къала дей. فقال عبد المطلب, айта: «Дав этмеймисе, биз де этмейбиз, дав этип боламы? Гиччи Кааба, о Йеменден гелген уллу аскери бар адам. Биз де этмейбиз», — дей. «Не сюемсе этсин, — дей, — Кааба да бар, Аллагь да бар, — дей, — Каабаны еси», — дей. Къара, муна бу алгъан зат. Гьали бирисилер нечик айтгъан эди онда? «Бизин ханчыбызгъа тиймесегиз, не сюйсегиз этигиз», — дей. Да, гьали бу айта, муна айта: «Биз къоябыз, не сюйсе этсин, — дей, — биз де дав этме сюймейбиз», — дей. «Аллагь къойса, биз де къоябыз шону», — дей. Аллагь къойса, къара, бу ерине уже предупреждение бере тура. «Аллагь къойса, биз де къоябыз», — дей. «فوالله ما لنا به بقوة», Аллагь учун, дей, биз ону булан ябушма гючюбюз де ёкъ, дей. Къоймай не этейик? Ондан англашыла, адам гючю чатмайгъан затгъа урунма тарыкъ тюгюл. Халкъын къырма не себеп? Маъна бар бу ерде. «فانطلق معي إليه». Бу гиши айта: «Алайса, гьали юр бизин, сен булан биз общий понятиеге гелдик чи бир. Гьали юр, пачаны янына барайыкъ», — дей Абдулмутталиб. فخرج معه, яхшы, барайыкъ деп бара. Къараса, аскери де бар, яйылгъан, онгарылгъан бары да. Бу Зу Нафар деп айтагъан гиши صديقا لعبد المطلب, Абдулмутталибни къурдашы болгъан деп айта. Абдулмутталибни къурдашы болгъан. فأتاه فقال экен: يا ذا نفر، هل عندكم من غناء فيما نزل بنا؟ Баягъы Абдулмутталиб чыкъгъан заманда, Зу Нафар деп Маккада турагъан бир гиши болгъан. О гиши Абрагьа булан связи болгъан. Къара, гьакъыллы адам гьар заман танымайгъан ерге прямой барсанг, не сёйлейим, не сёйлейгенин билмейсен. Абдулмутталиб ала Зу Нафар деген бир гишини: «Сен арив танымагъа таныйсан, юрю гьали, сен де гел мени булан, барайыкъ пачагъа», — дей. Шу не зат буса да бир арив кюйде битеген кюй яхшы эди, шо къалмагъыр деп. О айта, Зу Нафар айта: «Я Абдулмутталиб, — дей, — сен ойлашагъан кюйде адам тюгюлмен мен, — дей. — Мен амалсыз, мен эртен оьлеменми, ахшам оьлеменми деп турагъан адамман, — дей. — Шунча защитам да ёкъ адамман, — дей. — Шолай адамман, мен барып пача булан олай сёйлеп, зат чечип болагъан адам тюгюлмен, — дей. — Болса да, — дей, — سأبعث لك إلى أنيس سائس الفيل فآمره أن يصنع لك. Мен бир зат этип боламан, единственный, шо слон бар чы, Каабаны бузма гелген пил, шону гьайдайгъан адам, шону таныйман, — дей. Пача булан онча ёкълугъу ёкъ. Пачаны шо слонну гьайдайгъан адамдан ёкъму бар. Шогъар айтайым, пача булан сен булан встреча къурсун сагъа, — дей. Пача муну алып гел деп йибермеген эди чи бириси адамны. Алып гел деп йибермей, барып шогъар айт деген эди. Оьз хабарын билип гелип алса бола эди. Бу ёлукъма сюе пача булан. Шо адамгъа айтайым, пилни гьайдайгъан адамгъа. Шо пачагъа сен гиргинчеге алдын, пачагъа айтсын деген. Сен шулай адам, сен шулай адам, бек абурлу адам деп, действительно айтсын деген. Гьали действительно, гьали сагъа бирев геле буса, о гелгинче сени гьакъынгда магъа бу айтса, олай адам, олай адам, шо айтгъангъа гёре мен сагъа абур этемен. Сен гелгинче бу адам айтса: «Эй, Аллагь, гьеч внимание берме, арив гийинген, абурлу адам, бир заты да ёкъ», — десе, гелгенде шогъар гёре абур этсин. Бу адам пачагъа гирип айта: «Валлагь, зор абурлу адам геле тура сагъа, айтгъаны болагъан адам», шулай деп геле. فأرسل إلى أنيس فأتاه, дей. Баягъы слонну гьайдайгъан адамгъа йибере бу Зу Нафар деген гиши. Айтма да айта: «Валлагь, шу Абдулмутталиб Къурайышны лап уллусу, Къурайышны каравулларыны башын тутгъан адам, савдюгер эте болгъан чы бек Маккадагъылар. الذي يطعم الناس في السهل, адамланы ашатып турагъан адам. والوحوش في الجبال, гьатта тавдагъы къыржанланы да ашата, — дей, — шу адам», — деп макътап йибере муну. Пача уважение этсин бугъар деп. وقد أصاب له الملك 200 بعير. Пача шуну 200 тюесин алып къойгъан деп, слонну гьайдайгъан адамны айта. Получается, Абдулмутталиб неге бара о пача булан ёлукъмагъа? Оьзюню тюелери саялы бара. Ана шу Каабаны бузагъан, бузмайгъаны гьакъындан о айтды. Аллагь да бар, оьзю де бар деп. Пача булан оьзю бара тура ёлукъмагъа, не зат саялы? Тюелери саялы. О саялы айта: «فإن استطعت», шуну 200 тюесин де алгъан, дей. Сен эгер боламысан, шугъар пайда этип боламысан, Абдулмутталибге бир кёмек эт, дей, тюелерин къайтарма. Шу мени бек къурдашым деп айта Зу Нафар деген гиши слонну гьайдайгъан адамгъа. Къарай, муну арты болагъан затгъа. فدخل أنيس على أبرهة. Унайс, слонну гьайдайгъан адам, гире Абрагьаны, пачаны янына. فقال, айта: «أيها الملك, гьей пача, гелген Къурайышны лап уллусу, каравулланы есиси ва адамланы ашатагъан бек эрки чомарт адам, чакъырды, жанланы да ашата, ихтияр ала туруп гелген сенден, гирме сюе сени янынга», — дей Абдулмутталиб. «Ва мен де сюемен, — дей, — сен шогъар изну бергенинги», — деп, муна шапаат эте тура. Деп айтгъан заманда шапаат эте тура. «فقد جاءك, шу гелди сагъа Абдулмутталиб, غير ناصب لك ولا مخالف. Сагъа гёре къаршы тургъузгъан адамы да ёкъ, сагъа къаршы чыкъмагъа чыкъмай», — деп айта. «Сен не сюйсенг эт», — деп айтма да айта, деп айта. Гьали о къаршы туруп гелген деген буса, гирмесин деп битдирип къойма бола чы да. Къаршы турмай, изну бер деп айта. وكان عبد المطلب رجلا عظيما جسيما وسيما, дей. Абдулмутталиб улатасы аззаллы гиши болгъан, дей, пайхаммарны. Бек арив, исбатлы адам. Бир де танымайгъан адам гёрсе де, абур этер йимик адам. Абрагьа муну гёрген заманда, вагь, действительно, абурлу адам экени билине деп, бек абур этген, сыйлагъан. Оьзюню еринде олтургъанны сюймеген болса да, баягъы ону да энишде олтуртуп болмай. Ва алейкум ассалам. Шогъар бек абур этмекликден пача, шунчакъы уллу пача, оьзю де ерге тюшюп олтуруп алгъан ону къырыйына. Оьзюню къырыйына олтуруп да болмай, оьрден туруп сёйлеп де болмай, ону къырыйына барып олтуруп алгъан. فهبط إلى البساط فجلس عليه, олтуруп ондан къырыйына Абдулмутталибге. فقال له عبد المطلب, айта огъар, пачагъа: «أيها الملك, — дей. — Гьей пача, — дей, — сен мени кёп малым алгъансан», — дей. Биринчи сёзю: «Сен мени кёп малым алгъансан», — дей. «Шону магъа къайтаргъанны сюемен», — дей. Пачаны кёкюсю геле къала уже. Гьали Сен тамаша адамсан, дей. Бек ажайып болдум мен сагъа, дей. Мен сени гёргенимде, дей, бек абурлу, бир гьакъыллы, барчы бир оьрден таза адам деп сюрюп эсиме геле эди. Гьали мен сени совсем гёнгюсюз болуп къалдым сенден, дей. Неге болдунг деп сорай. Билмеген болуп, я, неге болдунг, дей. Я, мен гелгенмен сени динингни бузмагъа деген. Аталарынгны динин бузма гелгенмен. О сизин защитагъыз деген. Я, сен магъа не затны сёйлейсен, дей. Агь, шо булай чомарт адам, оьзю де садагъа этип турагъан адам, оьзюню тюелери сёйлей гьали. Тюелер саялы деп. Сен ону гьакъындан совсем сёйлеме сёйлемейсен, Каабаны гьакъындан. 200 тюени гьакъындан сёйлейсен, дей. О заман айта жавап: «Ана раббу гьазал ибил». Ма, не бар дагъы? Мен тюелени есимен, дей. О эсине геле, как посол гелген, бу халкъны атындан гелген. О болмаса чисто лично оьзюню заты саялы гелген. «Ва ли гьазал байт», о уьйню оьзюню еси бар, Аллагь деген. О этер ону защита этме тарыкъ буса деген. «Къала ма кана лиямнагьу минни». Сен де, Аллагь да, Каабаны еси де къарап, не этемсе этерсиз, дей. Яхшы, алайса, дей. Яхшы деп, беригиз шону тюелерин, дей. Шу тюелер болса боламыса, беригиз шу тюелерин къайтара. Сумма хаража Абдулмутталиб, сонг Абдулмутталиб шону янындан чыгъып гете. Ва Къурайшге айта, хабарын да билдире. Мен о тюелеримни алдым мен. Шулай. Ва амарагьум, гьали сиз де тайып къалыгъыз шу ерден, дей. Бу майдан уллу, къара, бир яман зат боламыса бир ерде. Гьали айтабыз, той бармыса, гьарам, тайыгъыз дейбиз. Пасатлыкъ бар ерден тез тайыгъыз. Неге? Аллагьу Тааланы билмейсен, о ерде ер ютуп къоямы, Аллагьны ачуву чыгъып къалып бола тюгюлмю? Салиба айта, тез тавгъагъа багъып чыгъыгъыз, дей. Арыгъа. Ва асбагьа Абрагьа бил Мугъаммас къад тагьаййаа лиддухул. Гьали энни онгарылды пача гирмеге. Ва аббаа жайшагьу ва къарраба филагьу, аскерин онгарып, пиллерине ювукъ этди деп айта. Гётерип, бар зат салма тарыкъ затларын салып, гьали пилни гьайдама айлана, тербенмей. Пил турмай, барма тарыкъ. Тербетсе, тербенмей. Шу ерге ябушуп къалма тура дей пил, юрюмей. Фадарабугьу бил мигъвали фи раъсигьи. Баягъы урагъан лопатканы, бир затны ургъан башына ура, тербенмей. Сонг мюйюзлени тюбюне гирип, бир затны тутуп, буруп, тербетме айлана, тартма айлана, тербенмей. Ябушуп къалгъан ерге. Анда яйып деп айта, тирсек ерден ерге яйып. Йемен, оьзлер гелген якъгъа багъып бура ону. Шу ямысын туруп бир чабыв чаба. Сарафугьу ила гьарам, янгыдан артда туруп къайта гьарамгъа бакъдырма айлана, къатып къала. Ва лагьикъал филу би жабалин мин тилкал жибал. Шу къачып, пил оьзю къачып, шу тавлардан бир тавгъа багъып минди деп айта, гетди. Токътатып болмады. Фа арсалаллагьу тайра минал багьри кал балсан, дей. Бир чымчыкъланы бир къайдасын айта, Аллагьу Таала чымчыкълар йиберди, дей. Къушлар йимик боламы яда. Магъа кулли тайрин, гьар шу чымчыкъ булан уьч таш бар. Экиси аягъында, бири авзунда. Ва тагьмилу амсалал гьиммас вал адас. Бу горох бар чы, онча уллу затлар да болмагъан, ну гиччи буса да бир гючю бар ташлар булар. Фа иза гъашиятил къавму, шу халкъ Каабагъа ювукъ болгъан заманда шу чымчыкълар атаканы башлап къоя. Аллагь бар, защита этме де, Аллагьны аскери де бар. Аллагьны аскерин только бир Аллагь биле. Ел чыгъа аламы, чымчыкъ гелеми, башгъа зат боламы? Фалам тусиб тилкал гьижарату агьадан илла гьалак. Гьеч адам къалмады. Шу таш тийди буса, стопроцентный оьлюм. Озокъда, барысына тиймеген. Неге тиймеген барысына да? Хотя бирлери сав къалса, дальнейшем башгъалагъа, ва, шулай болгъан. Ва лайса куллу къавмин усибу. Муна шонда, «Алам тара кайфа фаала раббука би асгьабил фил». Шу сурат тюше. Гёрмедингми, Аллагь не этди? Пилни есилерине де къойгъан, ёлдашларына. «Алам яжал кайдагьум фи тадлил». Олар этген гьилласы, Каабаны бузма онгарылгъан гючю. Гьилласы деп неге айта? Не гьилла болгъан? Каабаны бузагъанда гьилла этмеген чи. Гьилла не затдыр? Гьилла яшыртгъын этеген зат. Олар яшыртгъын этмеген чи. Неге Аллагь айта гьилла деп? Гьилласы оланыки бу болгъан. Олар гюллей болгъан. Каабагъа адамлар барагъанда. О саялы она гьилласы оьзлени башына болду. Тадлил. «Ва арсала алайгьим тайран абабил». Олагъа чымчыкълар йиберди дей. «Тармигьим би гьижаратин мин сижжил». О ташлар къайдан гелген? Жагьаннамны ташлары деп айта. О саялы оланы «фажалагьум каасфин маъкул», болмагъан этди деп айта. «Ва баасаллагьу ала Абрагьа». Оьзю Абрагьа бар чы, пачагъа Аллагьу Таала бир яман аврув салгъан чархына. Абрагьа да къачма башлагъан къайтара Йеменге багъып. Каабаны бузагъанны ойлашамы? Адам тиш авруса, гьеч затны ойлашамы? Оьктем адам бар да. О зат тийген сонг, бир аврув тийген сонг, шу чирип-чирип санлары тёгюле болгъан Абрагьаны. Гьар шагьаргъа етишгенде бир сан тюше болгъан деп айта. Йеменге ювукъ болгъанда сразу тюшюп де къалмай. Шу халкъы гёрсюн, нечик оьктем болуп гетген эди, нечик эсгик болуп къайтды. Шу тербенген ерине къайтарып геле. Гьар «атбаатгьа миддатун мин къигьни», гьар сандан бир сан тюшсе, яман ийиси булан ирин де чыгъа. Яман ийис де геле шу адамны, противный. فانتهى إلى اليمن, Яман, Йемен оьзюню ерине етишди деп айта. Бир де башгъа тюгюл, чымчыкъны бир баласы йимик эди. Шунчагъа да санлары къалмагъан чирий туруп. Оьзю булан бир дагъы ёлдашлары да болгъан. Шо бары да ерине гелип оьлген. Ибну Исгьакъ хабарлай, рагьимагьуллагь, гьали яхшы, гьали гьар заманда да бусурман адам бир затны къоя буса, бир башлап Аллагьгъа дуа этип, ялбарып, тилеген дуасы бола. Дуа муъмин адамны къылычы тюгюлмю? Булар, Абдулмутталип сразу къачып тая алгъанмы дагъы? Таймагъан. Олар, Абдулмутталип барып Каабаны шо солгъусун тутуп, айтгъан дей, айтгъан дуасына. Ибну Исгьакъ эсгере: «اللهم إن العبد يمنع رحله». Аллагьым, бизге не къайгъыдыр дей. Гьар ким оьзюню, Аллагьгъа да айта шу затны, шогъар айтгъан затны. Гьар ким оьзюню агьлюсюн, тюелерин сакълай деп айта, защищать эте. «فامنع رحالك», сен де Каабангны сакъла, Аллагь. Сонг айта: «لا يغلبن صليبهم ومحالهم غدوا محالك». Шоланы идаллары, оланы ханчары сени сыйлагъан ерингни оьтмесин деп айта Аллагьгъа. Гёремисиз, гьар заманда тилеме ихтиярынг бар, Аллагьым, бизин оьр эт деп башгъа душманлардан. «إن كنت تاركهم وقبلتنا فأمر ما بدا». Эгер, Аллагьым, энни сагъа приказ этип болагъан зат тюгюл чю, Аллагь оьтмесин деп. Аллагьым, амма сен эгер къойма сюйсенг, иш сеники дагъы деген. Иш сеники деген. Къойма сюйсенг, къара дагъы, иш сеники деген. Сонг Абдулмутталип солгъусунда йиберди деп айта Каабаны. Сонг тавланы арына барып чыкъды. Къаравуллагъан, къара, нечик олар убеждённый кюйде Каабагъа тийген адам балагь гележек деп къачып тая. Не этежек экен Маккада, Абрагьагъа деп. Сонг эсгерди деп айта шу хабарны, болгъан хабарны эсгерди деп айта. Гьали шу дарс булан, иншааллагь, битдиребиз. Гьали шу эки дарсдан не маъна англадыкъ биз? Биринчилей, шунда англашылды Кааба бек сыйлы зат экени. Ислам дин гелгинче де ито, неге тюгюл эсе о как знамение къалгъан Ибрагьим пайхаммардан берли. Мунда Каабаны Аллагь защищать этген заманда, о Каабаны эки янында ханчагъа къуллукъ этегенлени защищать этмеген. Кимни защищать эте? Каабаны защищать эте. Неге? О центр, ислам динни гележеги о болма тарыкъ. О бузгъан буса, христианлар гележеги болмай къала чы ислам динни. Центри тая къала. Получается, о капирлер сююнме тарыкъ тюгюл оьзлени защищать этгенге. Аллагь защищать этген Каабаны. Гёрдюгюзмю? Бирдагъы, Аллагь бирдагъы не затны защищать этген? Пайхаммарны. Пайхаммар тувгъунча 50 гюн алда болгъан шу иш. 50 гюн алда. Значит, Пайхаммар алайгьиссалам анасыны къурсагъында болгъан. Эгер о Абрагьа Каабаны бузгъан буса, естественно, о не къатынгишилени анда о сёзюнде турамы? Пленницалар этип алып гетежек эди. Пайхаммар да къалажакъ эди биревлерде раб болуп. Шолай кёп уллу гьикматлары бар. Дагъы да التضحية في سبيل المقدسات. Гёресен дагъы, гьатта шо ислам дин гелгинче де, гьар заманда да, къачан да адамлар сыйлы затны защищать этмеге пачагъа къаршы да тургъан олар. Ёлда айтды чы, о адамлар къаршы тургъан. Сонг айта, خونة الأمة, къачан да оьзюню умматын кидать этегенлер эсгик бола деп айта. Шо Абу Ригъал нечик болду, къабуру къыямат гюн болгъунча шо налат берилип къалды деп айта. Аллагь да налат берди, ва инсанлар да бары да шо адамгъа, сатгъан адамгъа шону аты чыкъды. Налат берилип. Аты кимдир ону? Абу Ригъал. Аллагьны налаты болсун деп, биз де налат берсек ярай шогъар. Неге айтып тура налат бергенни? Бары да инсанлар шону гёрюп ярамайгъан болгъан деп айта. Сонг, Аллагьу Тааланы ачуву бирев де билмей, къачан геле алып болгъан. Гьали чымчыкълардан ким эсине геле эди, ондан жагьаннемден ташлар гелтирип къоя деп. Бирев де не страхован. Тюгюлмю? Янгур ява деп турасан, гючлю янгур явуп къала, сув алып къоя. Бир арив ел чыгъып турасан, бир гючлю ел чыгъып къала секундну ичинде. О саялы адам даим тавба этип турма тарыкъ, билмей къачан оьзюне балагь геле алып болгъанны. Сонг да лап гючлю интерес ери бу ерни, гьали араплардан онча гьай ёкъ чу, гьали, например, римский империялар, фирслар, индиялар, олар эсине геле, биз уллу цивилизациябыз, биз бек алдайбыз адамбыз деп. Оланы, арапланы бир бедуинлеге санай эди. Но, однако, бу иш болуп къалгъан заманда Каабаны защищать этип, чымчыкълар, шунча уллу аскерни Йеменден гелген, оьтгенде савлай дюньядагъы халкъ Каабагъа как центр внимание берме башлады. Уже пайхаммарны гележек, туважакъ ери болма тарыкъ чы да бир известный ер. Ондан сонг къалгъан бары да араплар да Каабагъа агьамият берди. Муна бир аламат ер деп. Пайхаммар алайгьиссалам тувгъунча къалды. Шолар бары да пайхаммаргъа Аллагьу Таала пайхаммар гелгинчеге подготовительный затлар. Сонг бирдагъы Аллагьу Таала оьзюню сыйлы затларын сыйлай, бир де адам болмаса да, гьали биз айтабыз чы, бир де алимлер болмаса да, биз болмасакъ да, Аллагьу Таала динни гётережек. Ислам динни Аллагьу Таала Гьали биревлер айта, алай, ислам динни уьйрет дей. Ислам дин о по себе оьр. Биз тилеме тарыкъ не затны? Бусурманланы уьйрет деп. Ислам дин по себе оьр. Ону бирев де эниш этип болмай. Каъба по себе сыйлы. Ону бирев де эниш этип болмай. О саялы Аллагьым бизин барыбызны да оьзю сюеген кюйде Аллагьны динине къайтарсын, я Аллагь. Аллагьу Таала муна бизге шулай арив ниъматда турагъаныбыз не себепдендир дагъы? Биз яхшы саялы тюгюл чю. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам кёп гьадислерде айта, бизин арабызда къаркъишлер бар, жанлар бар, гюнагьы ёкъ тюгюлмю? Хомусгъа Сулайман пайхаммар янгур тилеме барагъан заманда бир хомусгъалар кёкге багъып тилей болгъан деп айта, аякъларын кёкге багъып бурулуп хомусгъалар: «Я Аллагь, адам бар этеген гюнагьлар саялы бизин не гюнагьыбыз бар?» — деп айта болгъан. «Янгур бер», — деп. Сулайман пайхаммар айтгъан аскерине: «Гьа, къайтыгъыз», — деген. Аллагь жавап берди: «Жанлар саялы», — деген. Шолай Аллагьу Таала оьзюню сыйлы, аны сыйлай. И бирдагъы зат, 573-нчю йыл, пайхаммар тувгъан йыл. 573-нчю йыл болду шу слонну йылы. Арапларда шондан берли бары затны байлап къойгъан, шу бек уллу иш болгъан саялы. Слонну йылы, слонну йылындан 4 ай алда, слонну йылындан 5 ай алда деп, слонну йылы деп ат къоюп да къойгъан шогъар. Къачан да шулай бир белгили затгъа ат къоюп ала чы. Араплар шу унутмайгъан кюйде шо болгъан затны. Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, шулай балагьлагъа тутмасын, я Аллагь. Оьзюню динине оьзю рази болагъан кюйде къайтмагъа барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Иншааллагь, шуну булан шу дарсны битдиребиз. Муна 570 йылдан уже бу нече йыл гетип тура? Бу христиан йылы булан 570. 2017-де биз гьали. Шунча алдагъы затланы охуйбуз гьали биз. Бир керен бир алим адам хабарлай болгъан. Бу историяланы хабарлайгъан заманда гелип бир адам айта: «Я, ялкъмадыгъызмы шо 1400 йыл алдагъы затланы охуй туруп?» — дей. Бу дин Аллагь салгъан дюр чю. Адамлар уже космосну изучать эте, башгъа ерлер деген, о астрономияланы изучать эте, кёп къаны изучать эте. Тамам, къоюгъуз гетген затланы деген. Я, бу айтгъан, сиз космосланы изучать этесиз деген. А биз космосланы яратгъан Аллагьу Таала берген илмуланы изучать этебиз деген. Ондан да арякъдагъы затны деген, женнет, жагьаннам, ахыратны деген. Сиз гьали дагъы да бир ерге чыкъмагъансыз деген. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гелеген дарсыбыз бизин, иншааллагь, пайхаммар уже 50 гюн къалгъан эди. Тувду, тувгъанда не уллу аламатлар болду, тувгъан сонг не болгъан, дагъы да аламатлар. Тувгъунча болду чу. Тувгъан сонг не болгъан, пайхаммарны тухуму ким болгъан, пайхаммарны атасы, пайхаммарны анасы нечик алгъан. Иншааллагь рагьман, Аллагь буюрса, охужакъбыз. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Абдулмутталип деди, 200 тюени артындан баргъан. Абу Талип. Гьали оланы хабарлары ёкъ гьали, гелмегенбиз олагъа. Муна гьали Замзам сув чыгъагъан заманда бири де болмагъан. Только бир уланы болгъан, Гьарис деген. Шону да алып баргъан шонда Абдулмутталип. Олар болмагъан. Гьа? Абдулмутталип болгъан, пайхаммар тувгъанда болгъан, о аз замандан гечинген. Гьа? Абу Талип. О алып боламы? О пайхаммар, ону внугу чу. Пайхаммарлыкъ гелмеген. Гелмеген чи, оьсмеген. Гелмеген о. Шу болгъан иш бар чы, шундан сонг, 50 гюнден сонг тувгъан. Гьали о Замзам сув тез болгъан зат. Замзам сув бираз тез болгъан. А филни заманы, слонну зат хабары, лап 50 гюн алда болгъан. Замзам сув алдан берли чыкъмагъан дейди, алдан берли. О къайта ябылмагъан дейди. Да, тас болгъан болгъан чы да. О саялы айта чы да къурайшлар огъар, я, ортакъ зат, янгыз сагъалма муну деп ябуша болгъан. Ортакъ болгъанны тапмай эди чи олар. Аллагь бугъар тапдырды муну. Шолай. Гьали, иншааллагь, къайтма сюегенлер ихтияры бар, къалма сюегенлер къалабыз да, яссы намазлагъа чыгъабыз, иншааллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.